hey akho nto ililishwa njengoba ube nomhlobo onenhliziyo ende. Hey namhlanje ngizakubalisela ngamadoda ayesibhozo, amadoda ayi8 ke ukutsho. Lamadoda lana aplana iheist into engange 10 months. Into engange 10 months? Hey akuthi ekubeni eplanile ke iheist lena into ethi ke ukutsotswa kwemoto yemali. Yeah. Lafika usuku mfondini. Hey mikhululu. Aya lamadoda. Yeah. Ayeplane yonke into ngohlelo ngoba azayibamba kweliphi ihlathi leliphi elihlathi inqumla kulo lemoto. Hey yaba ludubulwano apho. Yengu ubhensu kwakunzima bezilwela bomthetho aba bagada imali kodwa ke shem kwaye kwacaba baphela besohluleka baloku iplaniwe lanto bona babengalindelanga into kangako bathi kwacaba ke bayahlaselwa ayimaninzi lamadoda 8 badibena zigeleke kwacaba kayayithatha ke imali nalo moto yaphelisiwa ichitheka yonke phansi lo mali enye ichithelwa ioil ayichola ke lamadoda ngotsutsa ayichola kwacaba ke iyagcwala ibag yokuqala abona ba ngoba kudala lisenze koludubulwana ino asekufonelwe namapolisa ngoku aqonda ba mahambe nale bag yi1 angabi nenhliziyo ende ngoba noko le bag yi1 iseyiphethe imali eninzi kakhulu imali le mali iphethe into epha ku8 million xa ibalo ininzi hayi nyani ayahamba lamadoda nale mali abaleka naye athi kubalekeni kwayo ke fondini kwacaba ke abalekele ehlathini elalikhulu kakhulu nawe engalazi kahle ba ihlathi yobakhupha phi namapolisa ke afika endaweni yesiganeko but afika endaweni yesiganeko amapolisa asindwa zinyawo kwacaba ke lamadoda sebehambile kodwa ke balala emkhondweni bazama ujonga lamadoda ngabatshonephi ngeliphi ixesha kwacaba ke shambalala emkhondweni nyani lamadoda lana athi kubene baleka abaleka ubusuku nemini kucaba kude kwamnyama kwelihlathi kwaphinda kwasengekaphumi kwelihlathi ngoba yili hlathi lalikhulu kakhulu kwaye kwacaba lambile ke ngoku ayicinga into kokubana madoda abane kuthi which means 4 masibathumeni bayasithengela into yokutya kuba lokusilambile bathenge nje kwishop encinci ikhona ishop eyincinci ke babeyibona babe xa besinga babona ba hayi noko le shop indawo ekuyo noko ayo shop inosibizelayo ba ucaza ba ingasibizela umkhondo wethu uyachana basitshone ngabe ibona bafuna bawathuma lamadoda bathi bewathumile kayi4 washeka enye4 ngoba ke imali ngusathana athi lashekileyo amadoda i4 athi yemadoda sibaninzi kakhulu siyavumana le mali ininzi kodwa sizoyitya kahle akungcono siphungulane into ubecaba ke ngo asathemba nodwa la shekileyo i4 kuthiwe kwawuphuhle ndoda uzama uthini uncokola la ashiyekileyo amadoda indawo yika le athi omnye umfo apha kuwo mfondini mawathi xa wefika lamadoda la siwadubule onke hey becaba nyani ke ngona abanye bangenwa ngusathana bayengqina lento bayasiyawadubula lamadoda ezinkalanzinze xa wefika nje sikosithengela ukutya uthi kube negqibo ebeka nje ukutya siwadubule singawaphi nechance kwavunyelwa zayo ndiyibone le kanti nala ayothenga ukutya nawo ayancokola apha endleleni ba yemadoda masosensithenga netyhefu man sipoyizina lamadoda siwashiyileyo pha ngoba siwazi bacinga ntoni uyabona njengoba nathi sisheke siyothenga ukutya ndibe ninkalanzi imali nathi sicinga basinoyitya kahle mani lena nawe seyingenwe ngisathana kanti acinga into enye nalashekileyo kunganjani sisose sithenga nepoison siyifake kokutya kubecaba nyani ayangqinelana lana amadoda uba hayi thina sofese sithi kulamadoda lana hayi sesityila apha endleleni thina besingenokwazi besisindwa kukutya yabona laa nto yonke laa nto sisibona ukutya kusaphelele hayi nyani kwacaba ke kuyavunyelwana ke nyani uba hayi la madoda lana xa sifika kuwo siyawapoyizina kanti nala ashiyekileyo agqibile into kokubana hayi la madoda siwafaka umbayimbayi hayi nyani athenga kuloo shop eyayincinci ke mfondini kucaba isazamazama ke igama lo shop kwakuthiwa nguVezinyawo incinci bathenga ke kuloo shop ekubeni bethengile isonka neziphuzo ezibandayo mfondini basose bethenga ke nepoison yokubulala amagundwane neyeza letanki baxubela pha hayi beza nako ukutya nyani
Yo ngasazana. Athe nyani xa wefika kula madoda lana ebuye esukothenga ukutya. Ayi madoda Hey, 50 yika nto yokwenzeka. Wabona kuthena amadoda aqumba asisifu lana bacimba ino abaqunjiswe indlalo mhlawumbe. Azakube kudala bathi kunyani ekubeni begqibo bekukutya. Wakhala umbayimbayi. Amadoda adubula la beyothenga ukutya wadubula onke futhi. Umene wadubula onke. Hayi ziyakhala. Kwacaba kunatya phansi. And ziyavakala izibhamu ke ngokupha ekuhlaleni ba hey zikhona izibhamu ezikhalayo pha ehlathini. Hayi nyani athe kubene egqibo ubulala lamadoda athatha kwakutya nawo atya nemali lapho abazulenza ixesha okwaba. hayi athe kubene etyile Yo nawo akakube kudala alenze ixesha athe esathi ayahamba ngoku hayi angukhilikiki kwala madoda le-strong eliyeza kaloku iyeza lamagundwane lidibene neyeza letanki ke kule. strong kakhulu elo yezelo Yo Elia. yakukhilikiki indoda enye yala madoda eyayivile eyayipha ebulaleni pha ekuhlaleni yayivile uba zikhona mani izithongo ezikhalayo pha ehlathi mayizame uyosingisela uba inokwenzeka ntoni pha ikizame uyoqonda yathi sofika loo ndoda yibizwe igama layo ngokuba ngufishi kuba yindoda eyidada kakhulu ikuthanda nozingela yithanda edibene ehlathi yiyo le nto yathi sova kuhlome sasibhamba ehlathini yaqomba heyi mantu yoqonda yathi xa ifikayo amadoda angakathe natya kwenzeka ntoni apha yawabona yathi sowutsheka yabona uba heyi la madoda bedubulana le kwayamanye heyi hayi awasekho sewebhubhile sewelandulela hayi nyhani akwabi kudala Ndithi yeyi kuko ukuvumelana kwabo. kwacaba ke ayavumelana la madoda lana nalapho bevumelana yayibona ngento engekhoyo bonke. hayi nyhani ke Hayi tyhafisa man. watshekisha laa bhegi inemali uhamba yedwa lo mfu ukhumbule uhamba yedwa watshekisha le bhegi Hayi inemali ngcono kwaluhamba xa isithi uyatshekisha imali engaka kule bhegi azange iingqondo zibambe kakuhle kuyo uba makafowunele amapolisa Fowunela amapolisa ntoni? wathatha laa mali laa mfu wayoyifihla phaa kwelaa hlathi Manje ekubeni eyifihle kwelaa hlathi uyifihla kanjani kwehlathi? ekubeni eyifihle kwelaa hlathi le mali lena wayirhumbela ke phaa shem wayifaka entweni engathi yiplastiki enzeka uba noma kufumile noma kutheni ingachaphazeleki noma kuyanetha le mali wayirhumbela phaa kakuhle ikhawulezise irhumbela Hayi ngala. into na uthi esayirhumbela le mali wacinga into okokubana emadoda ndingumani maker kanje kaloku ndiyimiliyonere ndithi sendinemali enganti abinasibhamu waphindela kulaa madoda athenatya phaa lo mfu esithi ngelakhe uyothatha isibhamu uphindela phaa kulaa ndawo yesiganeko uthe xa ifikayo kulaa ndawo yesiganeko uthe kungekudala efikile ephethe esithathile ke esinye isibhamu phaa sala madoda kanti uzawufikisana namapolisa athe amapolisa ukufika kwawo akakube abelibazisa amkhonxa embuza uba emfondini ungabe uhamba nala madoda yi-8 athi lona akahambi nala madoda yi-8 kubuzwe iphi imali emfondini yeyi kubecaba lo mfu zenza lost wayenento yethi ke ufishi ngaphakathi yena kuye akanoba sayixela laa mali ingakaya kungcono abanjwe noba ubanjwe ixesha elingakanani okusalayo yena mhla waphuma ejele akazusokola Nam ndiyamqhaba. wayena loo Hayi ngqondo naloo ndiyamqhaba. mentality Idlalile.